podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso i podlediad newydd, Pod Rygbi Cymru. Fi yw Iestyn Thomas, a mae'r triawd yn ôl. Mae Carwyn Evans a Carwyn Harris. Dyn ni nôl, mae, mae Carwyn Harris wedi cael wythnos bant, a mae cwpl o rumours, dyn ni dweud, fod wedi cael eitha nos Fercher neithiwr. So fi credu fi jyst mynd i jyst rhoi e i Carwyn i, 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 i trafod amdano fe, fi'n meddwl. Ie, yeah, um, oedd e'n brofiad. Es i'r varsity, a o'n i'n gweithio ar Sporting, a oedd, um, oedd fel guest o'n i mewn hospitality. A beth bo munud i o fod na, oedd boss fi wedi troi rownd a gweud, ie, yeah, paid wneud y match report heddi, wneud e fory, ni'n ni, ni mynd i cael cwbl o pints. A oedd cwbl o pints wedi troi mewn i eitha llawer. Um, na ddim gweud y full story, ond oedd cwpl o bobl na, ni'n rubbing shoulders with greats, fel, fel bydde ti'n disgwyl yn, yn Swansea, yn, yn Brifysgol Abertawe, oedd gyn gapten Llewod na, oedd Eli Walker na, na fi'n neud gweud hwnna, pwy arall yna? O ie, Josh Navidi. A long story short, diweddu lan yn Proud Mary's yn biti bod 2 o'r gloch y bore, da fi, Alex Bywater, Josh Navidi, a couple of boys eraill. Oedd e fel, a very surreal world ni'n byw ynddo weithiau. A yeah, fi wedi bod yn dioddef ohono fe trwy'r dydd heddi, na i ddim mynd mewn i'r details o shwt o'n i bore yma, ond worse for wear yw'r frawddeg na i ddefnyddio yn sicr. Ar ôl So stand nos Fercher chi, stand nos Fercher i bobl o cyfryngau de, fe? Na, sa'n mynd mas o gwbl. Fi'n diflas, sa'n mynd mas. Fi'n tro diwethaf i fi fynd mas oedd, ie, yeah, Christmas do BBC. Oedd yna beth i bod 4 mis yn ôl, so fi'n credu fi'n, yeah, fi wedi bod yn dioddef ers ni a i fod yn deg, o'n i'n trio gweithio heddi a trio wneud y ddou beth, ond yeah, fwy, fwy dioddef na gweithio fi credu rhan fwy o'r dydd. Ia, yeah, mae ma wedi bod eitha prysur yn Rygbi Cymru hefyd. Mae newyddion wedi dod mas. Dy Taulupe Faletau, wrth gwrs, y gêm rhwng Caerdydd a Ulster, ni'n mynd i sôn amdano hynna nes mlaen. Dy anaf i'r um, i'r ysgwydd dy Faletau. Oedd llawer yn sôn amdano'r gêm falle wedi torri braich eto, a bydd yna'n eitha boenus. Ddim i dweud fod anaf i'r ysgwydd yn ddim yn boenus, mae fe yn, ond os oedd wedi cael ail anaf i'r braich, bydd yn bach yn boenus i bawb fi'n meddwl. So fi jyst mynd i agor i'r llawr be, be chi'n meddwl amdano'r anaf, anaf, fi ffili siarad, anafiad na i Taulupe Faletau. Mae fe just, dwi'n mynd gallu cael dim lwc gwbl yn dwi. Mae fe'n cael ei anafu, comeback, cael ei anafu. Mae just, ti'n gorfod gofyn cwestiwn, sawl gwaith wyt ti'n ffwdanu dy nôl mewn ffordd, ynde? Achos mae just un peth ar ôl y llall. A fi'n gwybod mae wedi bod yn un o'n harwyr ni nawr ers degawd a mwy ma yn rygbi yng Nghymru, ond fi'm yn gwybod, mae just... Mae'n ffordd drist falle o gweld gyrfa legend arall o rygbi Cymru yn slow bach yn dod i ben trwy nifer o anafiadau. Fi'n gobeithio bod fi'n anghywir yn dyfe, ond sicr yn twmlo fel bod yr hits mae gyd yn cymryd yn gadw marc ar ei gorff e de. Ie, yeah, fi'n credu mae fe'n drist yn dywe, a fi'n trial chwilio am bositif y beth fel, mae fe jyst dim braidd, ond yr unig beth fi'n gallu meddwl am yw o leia nawr gobeithio bydd e'n gallu orffwys lan gwella dros yr haf, a wedyn dod nôl yn y cyn dymor, a wedyn bwrw'r cyn dymor 'da Caerdydd, yn hytrach na falle mynd bant 'da Cymru, cael anaf eto, a wedyn dod nôl, a wedyn mae ddim nôl i Gaerdydd. So, dyw e ddim yn bositif o gwbl, ond fi'n just, any silver lining fel pe bai. Ond y peth arall yw, o'n i'n meddwl bydde Bod e 'di diweddu gontract e ar ddiwedd y tymor, ond o'n i'n gweld yn yym y fideo Caerdydd ambiti membership video. Sa i'n siŵr os fi'n darllen gormod mewn i hwn, ond o'n nhw 'di sôn ambiti Faletau, Josh Adams a Mason Grady yn chwarae i Gaerdydd blwyddyn nesa. So gobeithio i gefnogwyr Caerdydd, maen nhw, mae'r trio nhw mynd i fod yn rhan o'r o'i garfan nhw blwyddyn nesa. Ie, yeah, mae, mae tymed bach o newyddion wedi digwydd. Mae'r gwych di ailrwydd o James Fender, sydd newyddion eitha dda i'r gweilch. Oedd llawer o rumours petai, oedd falle oedd tîmoedd eraill yn mynd i dod mewn a falle cael Fender am blwyddyn nesaf, mae, mae fe wedi aros dy'r gweilch, so mae'n newyddion dda i tîm Toby Booth. A fi credu dyna popeth. Fi, dros y wythnos diwetha, fi jyst i gwylio rygbi neu, neu neu gwaith prifysgol. Fi ddim wedi gwneud llawer o edrych ar y newyddion, so os fi wedi colli unrhyw beth mas, jyst rhoi shout i fi. Bach Ond... fwy, yn dros na Carwyn. O, do, mae'r Scarlets di cyhoeddi heddi bod um, Hepburn yn arwyddo o Caerwysg, um, sy'n, ie, yeah, newyddion eitha da. Mae fe'n y jigsaw o pac y Scarlets fi'n credu. Mae fe'n uh, dechrau cymryd siâp nawr. Fi'n credu bod falle pan fydden nhw'n rhyddhau y chwaraewyr na fydd yn chwarae blwyddyn nesaf, felly bydd yna enw prop neu ddau falle fyny jyst achos bydd ddim lle yn y garfan iddyn nhw. Ond um, na, un, os oes unrhyw un lle ware yn y Gallagher am dros ddegawd, mae rhaid bod rhywbeth amdanyn nhw'n enwedig yn y rheng flaen wedyn, na, eitha, eitha cyffroes gweld, gweld um, Albanwr arall ar y ffordd i Barc y Scarlets. Ie, yeah, fi'n fi, fi falch i weld e'n dod lawr. Uh, fi'n credu bydd e'n arwyddiad dda i, i Scarlets. Um, mae fe'n sgrymiwr digon teg. T'mo, mae fe, dyw e ddim Nicky Smith, ond gewn ni mlaen i hynny, ond mae fe'n ma fe dda yn y, yn y sgrym, a mae fe'n um, ma fe gallu chwarae'n dda o gwmpas y caf, felly bydd e'n arwyddiad dda i'r Scarlets. Bach yn synnu um, biti'r arwyddiad, ond oedd, oedd, oedd sôn amdano fe cwpl o fisoedd yn ôl fi'n credu, oedd uh, Steph Thomas di roi rhyw fath o exclusive mas do um, biti fe. So, um, ond ie, arwyddiad dda, ond James Fender, mae hwnna'n arwyddiad, arwyddiad gwych i'r Gweilch. Um, o feddwl bod e heb cael gap dros Gymru mor belled, felly bydde clybiau yn Lloegr yn meddwl, reit, cash in nawr, trio cael e i symud draw, a wedyn dim broblem os mae fe dan y 25 cap a heb, et cetera, et cetera, bydd e ddim yn poeni beth i hynny. Ond mae fe'n ma fe chwaraewr o fri, oedd e, fi'n cofio sôn dy Iestyn, um, yn sicr bydde fe'n rhan o garfan Cymru um, ar, ar, ar gyfer y chwe gwlad y ffordd oedd e'n ware, yn enwedig yn y gêm na um, yn y twmpath lawr yn uh, Heol Fragdi yn erbyn Caerdydd. So, ie, yeah, um, na, arwyddiad wych i'r Gweilch yn dweud. A fi'n credu hefyd, mae hwnna jyst yn testament i'r gwaith mae Toby Booth yn wneud, yn enwedig ar y blaenwyr. Pam, mm. pam byddech chi eisiau gadael ar hyn o bryd? Mae'r ma, ma, ma ma gwaith maen nhw'n gwneud mor dda, yn enwedig yn y, yn yr wyth blaen, byddwn ni'n meddwl bod e yn lle cyffroes i ddatblygu eich gêm chi, yn enwedig os chi'n chwarae yn y, yn y, yn y, yn y, yn y blaenwyr, achos mae, just, mae gymaint o gyfleoedd yn mynd i ddod i chi i serennu. Um, ma' fe, odi, i fi, mae hwnna jyst yn dangos hefyd fel ble mae'r Gweilch ar hyn o bryd, bod chwaraewyr ifanc sydd ddim yn gorfod clymu hunain i Gymru yn hapus i ail arwyddo. Ie, yeah, fi credu, fi credu dyna'r newyddion i gyd, y fi'n anghofio amdano hep. Byddwn ni wedi darllen amdano fe, ond ni syth nôl i Word doc yn ei gweithio ar. So, um, ie, yeah, ni'n anghofio amdano yna. Ond uh, fi credu nawr mae fe'n amser i ni edrych nôl ar y gemau Penwythnos, a fi credu y lle falle gwell i dechrau nos Wener, get that one out the way, oherwydd mae, mae llawer o dadl wedi dod ar y gêm yma rhwng Caerdydd a Ulster. Um, os ych chi ddim wedi gweld y gêm, um, wel, oedd Theo Cabango wedi cael gêm dda. Yn, yn, oh, wych. Mm. Un o'r, yn enwedig y gêm gyntaf nôl am siwt gymaint o amser, fi credu gêm gyntaf uh, o cyn mis Tachwedd, fi credu, yn erbyn y Scarlets, oedd wedi cael anaf. So, mae fe wedi dod nôl a wedyn, wel, wrth gwrs mae'r dadl yna, oedd wedi sgori dau neu oedd wedi sgori hat-trick. Oedd wedi sgori dau, ond, um, ond ie, yeah, falle stereotype bach fan hyn, ond mae fe'n perfformiad arall gan Caerdydd. Fe wedi mynd mewn saith o'r gwrthwynebwyr. Fi'n credu y nawfed tro y blwyddyn yma yn y URC, maen nhw wedi maen nhw wedi fynd mewn, tua mewn 7 bwynt yn erbyn gwrthwynebwyr. So, ie, yeah, mae fe'n ma fe un anodd i, i, uh, i cymryd, fi'n meddwl, dy tîm Matt Sherratt ar y foment. Ond, um, ond ie, yeah, wrth gwrs, mae llawer o dadl ti, ti wedi dod mas am y, y gêm yma. Pwy sy'n moyn dechrau ni bant? Uh, na, na, na i fynd am y positif gynta, a un peth, Theo Cabango, cos os ti'n sôn amdano, rhaid i fe fynd yn yr haf, yn dos, i dros Gymru. Ti'n meddwl am y broblemau, o, nid y broblemau, ond falle, um, to, Rio Dyer, mae fe'n un o'r asgellwyr yn sicr, ond wedyn yr asgell arall, mae yna opsiwn oherwydd dyw Josh Adams ddim wedi bod ar y safon mae fe fel arfer ar, a oedd e wedi dod mas a gweud hynny yn eitha, wel, chwarae teg iddo fe, o'n i'n meddwl chwarae teg iddo fe ddod mas a weud hynny, ond heb Lewis Rees-Zammit, heb y cyfle Emmanuel, a wedyn mae fe'n edrych fel bydd Grady yn symud mewn i'r canol um, herwydd anaf Joe Roberts am ddeuoliad um, George North, felly rhaid iddo fe fynd. Mae, mae fe'n ma fe'n dwyllodrus, mae fe fel... Twa, maen nhw wastad yn galw fe'n eel, yn dyn nhw. Um, slippery eel y ffordd mae fe'n redeg. Ma fe, a mae fe mor gyflym, um, mae fe'n anhygoel i wylio. Um, a fi mor falch dros fe, cos um, twa, y ffordd gath yr anaf na, uh, sgori cais wych, a mae fe'n ma ysgwydd yn dod, dod mas. A wedyn, ti'n meddwl, oh, blinking heck, ti'n meddwl, 6 mis mas eto ar ôl bron flwyddyn mas y flwyddyn cynt. A nawr, mae fe nôl, mae fe fel, mae fe heb gadael, a mae fe'n mynd i fod... Mae fe, ma fe'n chwaraewr o fri, ond mae, dil, mae dal 'da fe llawer i ddysgu, a fi'n edrych mlaen i weld y ddysgu 'na'n dod, a fi'n credu bydd e mond yn wella os mae fe ar uh, llwyfan rhyngwladol, i fod yn onest. O, oh, definite. Na, mae fe wedi gwneud, fel ti'n sôn, mas am 6 mis, gêm gyntaf nôl, a mae'n rhoi perfformiad fel 'na mewn. Mae just um, yn, yn ffantastig. A um, odi, fi'n gwybod bod na ambell i ddadl yn sgil ambell i benderfyniad yn y gêm nos Wener, ond... Sorry, mae hwn yn swnio'n controversial iawn felly, ond a dwi'n bryd i Gaerdydd stopo chwilio am esgusodion. Um, Mae'n wedi dod o fewn 7 pwynt mewn 9 gêm. Fi'n fi gwybod mae rygbi yng Nghymru ddim yn lle gwych ar hyn o bryd, ond maen nhw, maen nhw wedi bod yn y 9 gêm na, jyst maen nhw'n ffili mynd dros y lein. Os rhywbeth yn bod yn fewnol, yn seicolegol, bod nhw'n cyrraedd y pwynt na, bod nhw ddim yn gallu dal mlaen i, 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 mante, i, i'w mantes nhw. Nos Wener 'to, tasen nhw mewn, tasen nhw'n hyderus, fydden nhw wedi ennill y gêm na. Hyd yn oed gyda penderfyniadau yn mynd yn ei erbyn nhw. Fi jyst yn credu mae, mae rhywbeth yn y top 10% ar hyn o bryd sy'n quite yn iawn, a, ac oherwydd hynny, ni'n gweld nhw wythnos ar wythnos, o, oh, ni, oh, pwynt bonus arall, pwynt bonus arall. Odi, mae'n ma wych pigo pwyntiau lan, ond oedd Iestyn a fi'n siarad cyn bod ti'n cael yn ymuno â ni. Mae'n siŵr o 5, 6 gêm dylsen nhw wedi ennill o'r naw na. Mae hwnna'n 19 pwynt arall ar eu, yeah. ar eu cyfanswm nhw. Maen nhw wedyn, o fod yn y, be, yn y tu fas y deg ucha, yng nghanol y play-offs, mae, mae tymor nhw wedyn yn un hollol gwahanol, so fi'n mynd gwybod, fi'n gwybod bydd cefnogwyr Gaerdydd siŵr o fod yn gweud mai bai dyn gyda chwiban oedd e, ond falle bod fwy i hyn na, na jyst hwnna. Ie, yeah, fi'n credu... O'n i, oedd Matt Sherratt ar pod Caerdydd wythnos ma, um, Cardiff Central Podcast, plug. Um, a oedd e'n oedd e'n wych, i fod yn deg. A i fod yn, a hefyd, ti'n ti gweud Caerdydd yn, yn chwilio am esgusodion, sa'n siŵr os taw Caerdydd uh, ranbarth sydd wedi bod yn neud e, neu'r neu cefnogwyr i fod yn deg. Ti'n siarad i Matt, a mae fe'n mae fe'n rwystredig, dyn nhw ddim yn dod dros y llinell, a mae fe'n gwybod taw wedi bod yn gemau a methu cael dros y llinell. A sa'n sa credu bod e'n diffyg hyder. Ti'n methu gweud taw diffyg hyder yw e, oherwydd os yw diffyg hyder yw e, bydden nhw'n mynd mas na golli gan 30 pwynt neu 40 pwynt. Ond maen nhw ddim, maen nhw'n mynd, maen nhw'n gystadleuol, maen nhw'n credu maen nhw'n gallu ennill y gêm, ond wedyn maen nhw jyst methu cael dros y llinell. A fall, falle diffyg brofiad yw hwnna yn, yn rhan, um, yn safleoedd allweddol. Ti'n meddwl am Tinus de Beer yn chwarae ar y safon yma am y tro cyntaf, Ellis Bevan mae wedi chwarae um, rhan helaeth o'r flwyddyn nawr oherwydd anaf Thomas Williams a um, bod e wedi bod yn ware yn y, y chwe gwlad. Um, sorry, chwe gwlad a Cwpan y Byd. Dim Lloyd Williams i ddod bant ar fainc, felly i helpu mas. So o'n i'n meddwl fedrwn nhw ar y penwthnos, gath e ddylanwad ar y gêm. Um, wrth gwrs, nath e roi bas i trydydd gais Theo Cabango, ond um, ti'n ti meddwl am ambell i beth, mae ma bach, mae camgymeriadau wedi bod, mae eiliadau twp wedi bod hefyd. Um, ti wedi achosi nhw i golli gemau, a maen nhw ddim wedi llwyddo cael dros y lein. So, ti, mae rhai o'r gemau na, ti'n meddwl, ti'n Benetton gytre, reit ar ddechrau'r flwyddyn. Os mae sliding doors moment maen nhw'n gael fe yn Saesneg, yw e? Os, os maen nhw'n cael dros y llinell yn erbyn Benetton gytre, fi'n credu bydden nhw wedi ennill 3 neu 4 y rhai dylen nhw wedi ennill, felly Zebre i ffwr 84th minute neu rhywbeth, munud 84. Um, Munster, falle ddim, ond falle Ulster a yn, yn, yn ôl dyfarniadau, fy marn i, mae rhan fwyaf nhw, fi, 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 i fod yn onest, sa'n credu bod nhw mor wael a mae pobl wedi dweud mas i. Fi'n credu'r un cwni, mae fe'n ma fe wedi bwrw be ymlaen, ond um, heblaw am ni, sa'n sa gwybod sicr. Iestyn, beth sy'n credu? Ie, uh, yeah, yr un cwn i, fi ddim yn siŵr fel mae pawb ddim wedi gweld ddim wedi gweld y, y penderfyniad na. So, mae, mae wedi tri ar y ca, mae un yn y teledu, a fel mae neb wedi... Of course, mae reol na, os mae dau camel, chi ddim gallu mynd nôl am, am knock-on, so falle bydd yna... O'n i bai bod e'n uh, ffeinal cwpl y byd, yma. Wel, well, um, well, fi ddim, fi ddim moyn creu mwy o dadl, ond os, os ti'n dweud na, ti'n gallu dweud na. Ond, um, ond ie, yeah, dyna'r reol, so fi gallu gweld pam mae'r teledu ddim wedi dod mewn ar y llythyr na. Ond fi ddim yn siŵr fel mae pobl sy'n dyfarnu ar y cae ddim wedi gweld e y tro cynta. Yn, yn yr un, fi credu oedd pawb gallu gweld e, Thomas Young gallu gweld e, hefyd oedd wedi aros yn stond am eiliad bach mwy, a dyna, dyna oedd bach, bach o momentum del Ulster wedyn. Ond, ond ie, yeah, mae fe just un diddorol dros ben. Fel o'n i wedi gweld e, fi ddim yn siŵr pam nath Rhys Carey di mynd mewn am ryngipiad. Fi just, mae fe just smart. Chi'n ennill gan cwpl o bwyntiau, oedd i gatre yn y werddon. You don't want to be the hero fel rhy gymaint, chi jyst moyn fod rhan o'r tîm sy'n yn amddiffyn yn dda yn y funud yr ola, a ti'n ennill y gêm. A, ie, yeah, fi credu... Yn ei ben, yn ei, yn, yn ei ben ei, oedd e dan y postion. Oedd yn dal y bel na, a oedd yn rhedeg mewn. Hero, man of the match, uh, get me on the plane job. Ond ie, yeah, na, fi'n gwybod ti'n meddwl, ie, yeah, oedd e'n... Dim na'r adeg i wneud hwnna, ynddo fe. Ie, yeah, so fi ddim yn siŵr. Ma, of course, mae fe, ma fe'n un anodd i cefnogwyr Caerdydd i, i gymryd. A un rhan o'n newyddion ni jyst i anghofio, sydd jyst nôl, jyst nôl, nôl i'r pen, yw fod Ellis Jenkins di ymddeol mm. wythnos yma. O'n i'n cofio rhywun di, di, di cael, o'n i wedi colli allan, so um, yeah, mae ma wedi bod yn, um, T'mo, un o'r gwreion Cymru dros, wel, un ddim, falle, falle fod e. Wrth gwrs, yr anaf wedi cael yn erbyn De Affrica yn 2018, falle dyna di, di newid pethau, ond ar y adeg yna, dyn un o'r gwreion yn y reng ôl yna dy, dy Cymru. Wrth gwrs, mae fel typical fel rhyw ffordd, oedd e wedi cael ei anaf, pryd nath e wedi ennill uh, turnover ar ôl cael seren y gêm yn erbyn De Africa yn, yn gêm Cymru. So, ie, yeah, po, pob hwyl iddo, mae fe'n mae dda i gweld e chwarae, dod nôl i chwarae ar ôl anaf mor gas, ond, um, ond ie, yeah, unrhyw mwy i, i, i roi am, amdano Ellis Jenkins. Ie, yeah, newyddion syfrdanol i fi. Um, uh, na, uh, oedd yn y, yn y job oedd gaethon ni exclusive da fe am, am, am beth i hynny, o'n i'n gwybod cwpl o wythnosau yn ôl, felly, ond um, am chwaraewr, uh, ar y pryd gath yr anaf na, oedd e'n oedd e wedi dechrau, oedd e ddim fod dechrau, wedyn dod mlaen i'r ca, wedyn o fewn 5 munud fi'n credu gath Faladau anaf, a fe'n gorfod symud i'r reng, uh, i rif 8. A wedyn mae'n sgori, mae'n creu cais i Thomas Francis. Ti'n sôn am uh, propiau yn redeg mewn o, o, o hanner ffordd. Fi'n fi credu bod fe wedi gweud bod hwnna mor bell yn ni, er bod e, bod deg metr oedd e. Um, ond, a gath o ser yn y gêm, anaf yn y funud ola. A ti'n sôn am y sliding doors moment 'to, timod, oedd pawb yn sôn amdano fe fel capten nesaf Cymru. A os mae fe'n capten Cymru ar y pryd, mae siawns go dda i ti fod yn capten i'r Llewod wedyn hefyd. A yn anffodus, gath yr anaf i'r dymor 'na am 2 flynedd i'w ben-lin, a gymaint o Nath e ail anafu fe, nath e cael cwpl o operations arno fe. Ma' fe'n drist iawn, on'd yw e? Ond i fod yn deg wrth drafod e fe, fi'n gwybod bod e'n hapus 'da'r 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 dewis ma' fe 'di wneud. Wnaeth e wneud y dewis ar dechrau'r flwyddyn. Wnaeth e weud i Matt Sherratt a gweud, tibod, "This is me, this is the end of my year." A so, os ti moyn edrych ar ôl y corff, mae fe, mae plentyn bach 'da fe, mae fe newydd brio, mae newydd briodi 'da Sophie, a nawr mae fe moyn canolbwyntio ar gallu chwarae ar y llawr 'da Jack neu chwarae pêl-droed yn y cefn 'da'i blentyn e. So, chwarae teg iddo fe. Fi'n credu oedd e'n dewis dda, mynd i'r dyfodol drist wrth gwrs, ond o, chwarae teg iddo fe am gallu wneud e a gallu dewis pryd mae fe'n ti cwpla chwarae rygbi 'fyd. I ychwanegu at hwnna mewn ffordd, fi'n credu beth sy'n sentiment i'r ffaith bod e'n cael ei weld fel chwaraewr mor dda yw dim ond 147 fi'n credu o gemau chwaraeodd dros y rhanbarth achos anafiadau. A mae'r ffaith bod gymaint o barch a canmoliaeth iddo fe ar a ble gallai fe wedi cyrraedd ei yrfa, er bod e wedi cael gymaint o anafiadau, jyst yn gweud y cwbl am y fath o chwaraewr oedd e. A odi, mae fe siŵr o fod yn y categori 'na o what if. Tase fe wedi cael 15 mlynedd di-anaf, pwy a ŵyr ble bydde fe wedi gallu mynd a faint mor bell bydde fe wedi gallu mynd, achos oedd e wir yn chwaraewr sbesial iawn, yn enwedig fel un o'r goreuon yn Gaerdydd, yn 'y marn i. Ie, yeah, ni'n sôn amdano fe yn cyfnod lle oedd gymaint o rhif 7, o chwaraewyr yn gallu chwarae rhif 7 fyd. So, Tipuric ddim rhif ffôl, Warburton ddim rhif ffôl, Navidi ddim rhif ffôl. A ni'n sôn am pwy allai wedi bod yn gapten dros ei wlad. Felly, to, mae hwnna'n ma, ma hwnna gweud popeth yn credu. Ie, yeah, un o'r gwreiol yn ystod y cyfnod na dy Cymru pryd nath canlyniadau mynd mor dda a wedyn wrth gwrs yr anaf na fel nath ni sôn. Ond ie, yeah, nawr symud mlaen i prynawn di Sadwrn, gêm mas yn yr Eidal rhwng Benetton a'r Dreigiau. Falle ddim y perfformiad hanner cynta gorau gan y Dreigiau. Fi credu fi wedi gweld gwell gan nhw dros y tymor yma. Oherwydd, wel, oedd e'n un ddiddorol oherwydd oedd Benetton falle ddim yn glinigol, ond nhw dal di sgori 3 cais. A oedd Leonardo Marin ar asgell am rhyw arbrawf. Fi credu bydd gwyddonwyr reit ar hwnna. Rhywun sydd yn chwarae 10 neu 12 ar yr asgell. Oedd e wedi gweithio am y cais cynta, gallai dweud na. Ond, ond ie, yeah, so, ble, beth, fi ddim siŵr fel nath i dweud, ond you know, be nesaf i Dreigiau, oherwydd mae perfformiadau nhw oddi gatre ddim yn dda o gwbl. Maen nhw'n uffernol, yn dyn nhw? Dwi'n call a spade a spade. Maen nhw'n warthus. Maen nhw, sa'n gwybod, sa gwybod be arall i weud. O'n i, ges i llond, box, llond tost o, llond bol, llond tost, llond popeth o perfformio nhw ar y penwythnos. Hanner cynta, 19 pwynt lawr, dylen nhw wedi fod beth yw dwywaith hynny. A mae fe perfformiad fel y Dreigiau 'di bod am fisoedd, warthus yn yr hanner cynta, dechrau dod nôl yn yr ail hanner, rhyw bach o obaith, a chwarae teg, sgorio yn y ceisiau dda, er o'n nhw'n rhyng-gipiadau, a wel, ie, ddoi yn rhyng-gipiad mewn ffordd, a wedyn mae, oedd foment fawr, fi'n credu, oedd cic letraws gan Will Reed, ddiafal gan Jared Rosser, mae fe bron yn torri ffwrdd, ond mae fe ddim yn rhyddhau'r bêl cyn ddod nôl i drad, a mae'r cic gosb yn mynd yn erbyn e, yn hytrach na falle o'n nhw'n mynd i redeg rhyw 60 metr lawr y ca. A o hynny wedyn, mae Benetton yn cicio i'r gornel, wedyn mae Dreigiau'n cael y bêl nôl, a wedyn mae Che Hope yn cael ei gic di taro lawr, a mae Benetton yn sgorio, wedyn Mae'r diweddglo ar y gêm, a wedyn maen nhw'n cwmpo bant o dacle ar ôl hynny, Lamaro yn sgori cais yn rhy hawdd. A oedd e jyst yn berfformiad mor... Os, os ni 'di... Os, os, os o'n i'n ware dreigiau bingo, byddwn ni wedi cael pob, pob bocs ar y, ar y taflen. Ond dyna ffordd maen nhw wedi bod yn ddiweddar. Maen nhw'n rhoi bach o beth i chi, a maen nhw'n aros yn y frwydr, maen nhw'n sgori ceisiau dda, maen, maen, ond i fod yn onest, oedd y sgorbwrd yn rhy ddig, rhy hael arnyn nhw, dyle fe fod yn wath. A mae fe jyst yn siomedig fi'n credu nawr. Um, yeah. Bach yn gryf i oedd hwnna, ond felly mae'r hangover yn cymryd yn dechrau brifo fi. Yeah, fi, fi Wel, na, fi'n fi cytuno, fi'n fi cytuno ti, fi'n credu. Ie, yeah, na, fi'n fi jyst yn credu fel hefyd, dim eisiau mynd â dim i'r Benetton, dwi fe, ond mae'r ffaith bod nhw'n chwarae ddim ar ei gorau a dal yn sgorio bron i ddeugain o pwyntiau yn, yn gweud le maen nhw arni ar hyn o bryd, ond um, na'r peth nawr, fe, ni'n ni gweld tîmoedd o Gymru yn, yn mynd ar ei hôl i o 15, 20 pwynt efo'n hanner amser, a ni'n gwybod, da faint mor dda nhw'n chwarae yn yr ail hanner, dyn nhw ddim yn mynd i ennill y gêm, uh, just achos ni'n gwybod bod nhw'n mynd i shipo fwy o points. Um, mae just, Yr un hen stori yn dyfe, fel, a ma'... Fi'n cymryd tennis cefn a gwyliau dreigiau, maen nhw fel, o, blwyddyn nesaf, fi newn iddi, fi newn iddi, fi newn iddi. Dyw blwyddyn nesaf byth yn dod, a fel... Sa i'n gwbod, o'n i'n o'n i'n rhagdybio pan ath Dai Flanagan yna, reit, bod... Ie. Mae hwn yn beth positif, mae ma' ma' 'na obeith, mae rhywbeth newydd ffresh fan hyn, ond am am bwy bynnag rheswm, maen nhw jyst yn mynd nôl i'r hen ffordd dreigiau o wneud pethau, a wneud pethau mor anodd ar eu hunain, dyn nhw ddim yn mynd i ennill gemau. A fi, fi yn gwybod le maen nhw'n mynd i gael buddugoliaeth nesaf. Fi, fi ddim yn gwybod. Cytuno. Ie, yeah, mae fe'n cyfnod eitha anodd. Wel, mae fe bach yn sioc yn nhw wedi... Wel, maen nhw wedi ennill yr un faint o gemau na, na Caerdydd yn y, yn y cynghrair. Os chi'n dod mewn ar, ar gemau Ewrop hefyd, a maen nhw wedi ennill mwy, a mae fe just, mae fe just yn staggering nhw'r gair Saesneg, herwydd chi'n gweld perfformiadau Caerdydd, maen nhw mor agos, a wedyn chi'n gweld perfformiadau fel y hanner cyntaf yn y dreigiau, mae fe just fel poles apart fel maen nhw'n dweud, a mae, fi ddim siŵr fel fel mae, mae Flanagan yn mynd i wneud e, mae, mae sôn amdano falle bod y ffordd bod amddiffyn mynd i dod mewn a falle helpu. A, so, falle bydd yna'n neud bach o newid, ond on, ar y foment, mae fe just i gyd yn, yn still, a mae fe just... So, maen nhw'n chwarae Connacht ar y penwythnos, timod, tîm sy'n mynd i fod yn gwthio am y, y wyth ucha, a timod, mae'n mynd i fod yn, yn gêm galed i, i Dreigiau, a, a fi ddim siŵr os mae'r mae gallu dyn nhw i ymateb nôl ar ôl perfformiad mor, mor wael y penwythnos cyn, so ie, yeah, mae fe'n un anodd, a ie, yeah, mae ma fe'n ma fe anodd i Dai Flanagan, oherwydd, so, fi chi'n gweld e yn, yn siarad, fi, fi credu mae fe'n ma fe mm. dyn dda, fi credu mae, mae potential dy fe i, i fod yn hyfforddwr dda, ond fi ddim yn siŵr os mae fe gallu newid hyn yn gyflym iawn, a falle mae rai cefnogwyr falle ddim yn hapus dyna. So, ond fi ddim yn siŵr. Mae, mae fe'n un anodd ar y foment. Ie, yeah, mae ma, ma, ma nhw angen hyfforddwr amddiffyn. O. Oedd Coombs wedi taro'r hoelen ar ei phen pryd nath e weud hynny, do. Um, o, gyda llaw, bach o um, breaking news fel pe bai, uh, James Botham di arwyddo cytundeb newydd gyda Caerdydd. Um, just weave that into the conversation fel pe bai, ond ie, yeah, um, dim ffordd o weud hynny, mae'n just newyddion dda i Gaerdydd um, yn ewedig, oherwydd mae ma fe'n talent o fri, um, un arall sy'n gallu wara saith wrth gwrs. Ie, yeah, mae fe gallu chwarae yn y tri safle yn y rengol, fi'n meddwl. 6, 7, 8. So, ie, uh, yeah, newyddion dda i, i Caerdydd. Fi credu aros ar y trac newyddion dda. Fi credu ni'n mynd lawr i Cape Town nesa. A um, oedd unrhyw un yn meddwl fod hyn mynd i digwydd mas yn De Africa? O'n ni ddim. O'n ni ddim di... Wel, o'n i mewn shit gymaint o gwaith prifysgol. O'n i'n gofyn wneud Super Bowl predictions fi am y URC a Top 14. O'n i'n dros y lle i gyd. Ond fi gallu gweud un peth, o'n i ddim, o'n i ddim yn ei roi lawr fuddugoliaeth i Gweilch mas yn De Affrica. Falle gêm agos, ond falle fydd y Stormers yn rhedeg i ffwrdd o fe yn y funudau ola, ond ni ddim yn meddwl fod fuddugoliaeth dyn nhw. Oedd rhai perfformiadau gwych yn y, yn, yn wedig yn y pac. Chimod, ni sôn amdano Rengol sydd yn chwarae eitha dda, so ni wedi sôn amdano Ellis Jenkins, oedd Carwyn wedi sôn amdano Tiprick yn arach, fod e'n chwarae da. Harri Deaves, oedd e wedi cael gêm eitha, eitha dda ar y penwythnos. Fi ddim siŵr fel mae fe'n neud e. Un tackle cyn, y, cyn yr hanner amser, fi credu fe jyst i wneud y tackle, os y gwych di ennill y bêl nôl, wedyn mae fe'n sefyll lan yn gwneud tackle arall o'r box kick. A wedyn mae Le Boc yn gwneud crossfield kick, fi ddim siŵr pam mae fe'n gwneud e, a mae Luke Morgan yn sgorio ail gais. So, ie, yeah, oedd yn perform, un o'r perfformiadau mwy cadarn gan y Gweilch yn i'n meddwl. Yn, falle rai adegau nhw, falle sigledig yn amddiffyn ar dechrau'r tymor, ond mi credu nawr mae wedi gwaith mae Mark Jones i'n neud yn wedi fel y ffordd bydd amddiffyn a Booth o gwmpas e. So mae, mae wedi adeiladu lan a fi credu un o'r perfformiadau gorau yn y amddiffyn gan y Gweilch. Sicr. Mae'n mynd i De Sorry, ceri Carwyn. Na, go on, go on. Na, mae'n mynd i De Affrica gael buddugoliaeth i'r rhanbarthau Cymru, bron o fod yn amhosib. Mae'n mynd i De Affrica cael buddugoliaeth 'da pwynt bonws just yn, yn unheard of. A fi'n fi credu, ie, yeah, mae Harri Deaves yn rhoi, yn cadw Toby Booth lan yn y nos, achos mae fe'n gorfod, mae'n amhosib dropo fe ar hyn o bryd, mae'n chwarae mor dda. Um, a fi'n cytuno Mark Jones, a fi jyst, fi jyst yn credu fel, dangos fel shwt i wneud i nawr fel hyfforddwr. Mas i, mae mas i Seland Newydd, cael blwyddyn mas fyny yn datblygu sgiliau, a nawr mae fe jyst yn sought after ers dod nôl. Mae fe jyst... A, ma, a, ma, a ti'n gallu, chi'n gallu gweld ôl y gwaith mae fe'n wneud, dyw e jyst ddim fel, o, fi yw hyfforddwr am, amddiffyn, that's it. Mae, ma ôl ei waith e yn y perfformiadau, a fi'n credu nes i weud um, wythnos diwetha, byddwn ni'n o'n i'n meddwl byddai'r Gweilch yn gallu cael dou bwynt erbyn y Stormers. Mae'r ffaith bod nhw wedi cael pump jyst yn, yn, yn wych mewn ffordd. A mae, a mae fe bron o fod, er bod, bod hi dal yn dynn iawn tuag at uh, gwaelod y, yr, yr wyth ucha, mae'r ma buddugoliaeth yna wedi cadw nhw yn yr hynt o, o gyrraedd y play-offs, a mae fe siŵr o fod nawr jyst yn rhoi gymaint o hyder iddyn nhw i fynd, i fynd mewn i'r gêm wythnos hyn. So unwaith to sy'n sy mynd i fod yn her caled iawn, ond pwy ffordd gwell o baratoi am ail gêm yn De Affrica na ar ôl cael uh, big five pointer yn y gêm gyntaf? Ie, yeah, yn sicr. Mae y, y perfformiadau unigol fyd, nid jyst y, y tîm, ond Harri Deaves yn wych fel ni wedi sôn, o'n i'n meddwl bod James Ratti, dechreuodd e'n eitha araf fi'n credu, i fod yn deg, yn symud draw i'r Gweilch, ond nawr mae fe'n hedfan. Mae'n ware mor dda. Um, Nicky Smith yn neud Malherbe edrych fel Scott Andrews. Um, um, sorry Scott. A, um, a wedyn, a wedyn Jack Walsh yn dod mlaen, Max Nagy, o'n i'n meddwl, Max Nagy'n wych to, to. Ti'n sôn am boi sy'n dod nôl o anafiadau. Mae fe, mae fe, mae fe wedi dod nôl a mae fe fel, mae fe heb bod, bod mas o gwbl. Um, a ie, yeah, mae, mae pawb, pob dyn, so, so shwt gath Morgan Morris uh, seren y gêm o flaen Hunt ond anyway, y lleia fi'n gweud ambiti hynny, ond oedd e'n wych hefyd i fod yn deg. A ti'n meddwl ambiti'r anafiadau maen nhw wedi cael yn rheng ôl yn enwedig um, yr, y chwaraewyr sydd ddim ar gael dyn nhw. T'mo, Llewod, George North, oedd dim George North, dim Jack Morgan, ddim Dewi Lake, ddim Alex Cuthbert, ddim Tipuric. Mae ma res, a mae fwy Fender ac yn y blaen yn mynd anhygoel. Chwarae teg i nhw, o'n i'n meddwl. Um, a i, i gwestiwn i Estyn ar y dechrau, oedd unrhyw un yn, yn meddwl hynny. Nes i ofyn yr un gwestiwn i Lance Bradley ddo, a wel, sa'n siŵr os oedd e'n tebygu bydde'n cael, bydden nhw wedi cael fuddugoliaeth mas na. So, hey, um, fi'n credu oedd e'n syndod on, am berfformiad wych a ie, yeah, gathon nhw bach o lwc, gathon nhw perfformiad gweithio fi erioed gweld o Manny Leboc, ond oedd e, um, ond ei, o'n nhw'n heiddo fe, y ffordd nath nhw wario drwy gydol y gêm. Ie, yeah, oedd, um, just eisiau rhoi bach o clod i Hugh Sutton hefyd yn rhai reng. Wrth gwrs, mae, mae pawb wedi sôn amdano Rhys Davies, felly ti, ti yn agos i, i carfan Cymru. Mae, oedd llawer wedi sôn amdano Fender cyn y chwe gwlad, fi'n un o'n nhw. Ond oedd yr ail hanner, oedd, oedd Sutton, oedd wedi cael, wedi credu, dwy turnover yn y, yn y breakdown, o, os fi'n gywir, yn yr ail hanner. A oedd un o'n nhw yn eitha pwysig, herwydd oedd, oedd Evan Roots jyst i sgori cais wych na, ble nath y Leboc wneud y little loop play na, oedd yna'n, oedd yna un o'r shining lights dy, dy man yn y boc ar prynhawn mm. Sadwrn fi'n meddwl, felly ddim gêm orau fe, ond iddi troi lan am y moment na. A wedyn mae, mae Stormers dy'r bil nôl, a wedyn mae, mae Sutton jyst i dod mewn a jyst dwy'n y bil a ennill y, y kick-off. A oedd yna'n moment fawr, herwydd os oedd y Stormers di adeiladu momentum, felly ni wedi dod nôl, dod nôl mewn i'r gêm. A fi credu y, y perfformiad yna, falle under the radar fel maen nhw'n dweud, a un, un small, perfformiad gwych gan y Gweilch. Ie, yeah. Un peth oedd yn dod mas o fe, o'n i'n gwylio fe, o'n i fel, o, sa'n gweud faint, ond o'n i'n gwylio fe, o'n i fel, dyle fe fod yn garfan Cymru, dyle fe fod yn garfan Cymru, dyle fe fod. A ti'n meddwl amdano fe, Um, Nicky Smith, dyle fe fod. Rhys, fi'n credu Rhys Henry mae fe'n heiddi fod. Er, falle o gwmpas y ca, mae fe ddim mor... Uh, mae fe ddim yn rhedeg y gymaint o falle rhai, ond mae fe, mae fe dal yn dda o gwmpas y ca, dwyliau dda da fe. O'n i'n meddwl, James Ratty, os ti'n meddwl am chwech sy'n dda yn y llinell ac yn gallu gweithio gwmpas y ca, mae fe, fe wedi rhoi law lan yn ddiweddar. Reuben Morgan Williams, mae gymaint o nhw. A bydd, bydd ddim un, a fi heb sôn am Morgan Morris, oherwydd does dim pwynt nawr bron. Harry Deaves yw'r llall, falle, t'mo, falle mae fe'n haeddu ei le, ond mae, mae gymaint o gystadleuaeth dyn ni am rhif saith. Ni'n gallu gweld falle bydd e, os bydd e ddim yn cael ei le, mae fe'n gwneud fwy o synnwyr, ond ti'n edrych arno fe, a wedyn ti'n meddwl, falle bydd rhan fwyaf nhw ddim yn cael, eu, cael y cyfle. A siom, sa'n cweit yn deall e, ond um, hey, fel falle mae gwynebau nhw ddim yn ffito ar y foment a mae fe'n siom, ond uh, gobeithio geiff nhw gyfle mas yn Australia yn sicr. Ie, yeah, pam, pam pigo tîm, chwaraewyr o dîm sy'n ennill, beth yw'r pwynt neu na i fynd ar daith i Australia? Na, pigo tîm o, o, o boys uh, bellach lawr, lawr yr yes, seven, seven starting Scarlets, maen nhw'n ei mor dda. Right, symud mlaen i Scarlets, maen nhw wedi chwarae oddi gatre yn Caeredin um, ar y nos Sadwrn ar ôl y fuddugoliaeth yna gan Gweilch. Oedd pawb di, di symud mlaen i Premier Sports a gweld y, y gêm yma. Wel, o'n i wedi, o'n i wedi just rhoi flick i'r channel teledu a, a rhoi gêm yma ar, ond, um, wel, dechreuad eitha positif. Hanner cynta, really positif. Uh, trydydd chwarter, mm, positive-ish. Ond falle y 20 munud ola ddim yn rhy dda o gwbl. Oedd, um, wel, oedd Caeredin jyst di, di, di symud allan o gear a wneud but gear shift, a fi ddim siŵr fel yn wneud e, nhw, nhw wedi. A ie, yeah, mae ma fe'n ma fe un anodd i, i dweud Peel roedd dechreuad mor dda yn y gêm na. A wedyn, fi credu dros, dros 20 bwynt yn y 20 munud ola. Mae, mae fe'n un, mae fe'n un anodd i cymryd, fi'n meddwl, i, i cefnogwyr Scarlets. Am ddeugain munud, o'n i'n meddwl bod fi'n gwylio repeat o gêm hanesyddol, achos fi ddim wedi gweld ni, y Scarlets yn chwarae fel 'a tymor hyn o gwbl. Um, a oedd e'n braf i weld. Oedd e'n oedd e'n eitha refreshing. O'n i'n meddwl, o, oce, okay, finally, mae wedi cymryd tri chwarter tymor, ond mae pethau chi weld yn gweithio. O na! Wedyn, yn y cwarter ola, wel, dath y wheels off mewn steil. A fi'n fi credu bod lot o fe um, lawr i um, defnyddio'r fainc. Fi, fi'n credu bod Peel yn cadw falle rhai o'r chwaraewyr, yn enwedig y blaenwyr, mlaen am, am 50 munud yn ormod, a mae coesau ffresh ar y gwrthwynebwyr, a mae, mae jyst yn... Dyw e jyst ddim yn... Does dim pwynt. Mae, mae fe'n gwneud substitutions ar ôl 74 munud. So nhw'n newid gêm ar ôl 74 munud. Mae jyst yn totally boys mlaen for the sake of it. Um, anwedig mewn safleoedd dim hanfodol, ond safleoedd sy'n gallu um, newid gêm, yn, yn, enwedig yn y crys rhif 9, crys rhif 10. Dim byd erbyn y boys yn dod ymlaen, ond mae'n rhy hwyr erbyn ni i nhw gallu effeithio ar y gêm. Fi hefyd ddim yn deall cael asgellwr ar y fainc, ond um, dim fi yw'r prif hyfforddwr, so na i ddim... gweud dim am 'na, ond fi fi'm yn gwybod, fi jyst yn credu ma', er y positifrwydd o'r hanner cynta, ma' gymaint mwy o gwestiynau ar diwedd y gêm o neu bethau chdi eisiau newid na, jyst dyw e ddim yn gweithio am pa bynnag reswm, dyw pethau jyst ddim yn yn clico lawr 'na o gwbl ar hyn o bryd. Na, ond yym tibod, ni'n edrych am y ar y pedwar perfformiad gan yr rhanbarthau, a mae tri o nhw wedi mynd fel mae pob gêm wedi mynd tymor 'ma bron. Tibod, ma' Scarlets yn yr ugain munud ola y gemau 'di bod yn, wel, warthus rhan fwyaf, heblaw am gemau Caerdydd i fod yn onest. Yym a heblaw am hynny, maen nhw maen nhw wedi bod yn warthus yn ugain munud ola y gemau yy trwy gydol y tymor. A deugain warthus yn y rhan gynta, a wedyn yy Caerdydd yn colli gan 7 pwynt bob tro. Ma' fe'n... dyna shwt mae fe 'di bod a dyna shwt roedd e ar y penwythnos. So so ma' ma' fe'n ma' fe'n effeithiol. A yym ar y penwythnos o'n i'n o'n i'n gwylio'r gêm Scarlets, a chwarae teg, oedd Fifita yn anhygoel, yn enwedig yn yr hanner gynta. O'n i'n meddwl Plumtree, gath e cramp wedi bod saith gwaith, ond oedd e'n oedd e'n oedd e'n trio ei gorau fe, a like, ar ôl dod nôl o anaf, anaf hir dymor. Um, a oedd Costello wedi chwarae'n dda yn y rhan gyntaf, fi'n falch o weld hynny oherwydd mae fe wedi cael amser anodd da anafiadau a pherfformiadau, ond Mae jyst ddim, ddim, dyw e ddim yn digon da. Yym, ar bwynt Carwyn ynglyn â'r fainc, yym, fi'n poeni ma' hwnna'n dangos fwy ambiti cryfder neu diffyg cryfder y fainc, neu diffyg cryfder y garfan ar y foment. Yym, so oedd ambell i chwaraewr dda ar y fainc, ond yy so, maen nhw gyd yn chwaraewyr da, ond ond sa i'n sa i'n gweud bod nhw ddim, ond chwaraewyr mewn o o o safon a yym yn yn chwarae'n dda. Ti'n ti'n meddwl am Wyn Jones a yym yy ti'n meddwl am bois eraill, ma' Dan Jones 'di ware yym yn yn ffeinal ffeinal y gynghrair ar y blaen. Ma' Shaun Evans 'di 'di bod yn dda eleni, mae'n chwarae teg iddo fe, un o'r un o'r chwaraewyr gorau i'r Scarlets mor belled, ond ond chwaraewyr eraill fel yym ifanc fel Harry O'Connor, Archie Hughes, maen nhw'n ifanc a maen dal yn dysgu shwt i ware ar y safon yma. A falle ma' ma' hwnna'n dangos bach o'r yym yy diffyg ffydd yw falle, ma' fe'n rhy gas, ond falle ma' hwnna beth yw e, diffyg ffydd 'da yym Cil yn yn y chwaraewyr hynny. Yym i fi, ma' fe jyst yn siomedig i weld beth sydd wedi digwydd lawr 'na, oherwydd o'n i'n dod mewn i'r o'n i'n dod mewn i'r gynghrair eleni, o'n i'n meddwl bod y tîm y Scarlets ar bapur yn edrych yn eitha ocê. Maen nhw wedi cael llawer o anafiadau, maint, maint uh, a timod, colli Joe, Joe Roberts, mae hwnna'n enfawr, colli Taine Plumtree am hanner y dymor, colli um, yw'r boi arall o um, Hemisffer y De, um, be yw enw e? Jared Taylor 'di dod mewn a wedyn cael anaf yn erbyn Munster. Ie, yeah, Jared Taylor. Colli bois fel 'na, mae wedi bod yn anaf enfawr i nhw, ond wedyn hefyd mae'r ma chwaraewyr profiadol heb sefyll lan a heb perfformio i safon bod nhw'n disgwyl. Um, yeah, wel, mae fe'n drist, i fod yn onest. Mae ma fe'n ma fe drist iawn, ond gobeithio da uh, cyn dymor blwyddyn nesaf, maen nhw'n gallu gwella erbyn blwyddyn nesaf. Ie, yeah, mae, wel, maen nhw'n, ma, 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 fi'n credu mae'r ma gemau penwythnos yma yn fel role reverse o penwythnos diwetha. Fi'n credu ni'n dechrau bant y Scarlets, wedyn mynd i'r Gweilch, wedyn mae dy ti'r y Caerdydd a wedyn Dreigiau yn y nos. So, um, wel, mae, mae fe'n her arall i Scarlets yn erbyn y Sharks. Uh, yn nhw'n nhw lawr y Sain Helen ar dechrau wythnos, wneud bach o ymarfer, bach o ymarfer. Oedd Eben Etzebeth 'na. So mae bach, bach o talent dy, dy fe, fi'n meddwl. O'r cwpl o pobl o De Africa yn dweud mae fe'n one to watch, ond um, felly ddim. Ond, uh, ond ie, yeah, mae fe'n mae fe'n i fod yn... Er falle mae Sharks ddim di fod yn cystadleuol yn y cynghrair y tymor yma, os chi'n edrych ar y, ar y dîm ar bapur, mae fe, mae fe'n un diddorol dros, dros ben. Ti'n be? Mae hwnna one of the biggest mysteries yn byd rygbi, siŵr o fod, yw e? Ti'n edrych ar y tîm 'na, fi'n gwybod bod nhw 'di cael anafiadau, Cwpan y Byd 'di cael bach o effaith arno fe, ond shwt mae'r dîm 'na lawr ar waelodion y gynghrair? Ie, fi ddim yn siŵr fel mae tîm sydd 'da Lukhanyo Am a Makazole Mapimpi yn lawr tu'r gwaelod i URC. Fi, mae fe jyst ddim yn stico i'r mynydd yn, yn, yn gywir. Mae fe jyst, mae jyst ddim yn teimlo'n rhaid. No. So, yeah, ond beth, beth, beth mae pawb yn meddwl amdano y gêm yn nos Wener? Wrth gwrs, falle bydd rhai cefnogwyr Caerdydd falle ar boicot yr gêm yma ar ôl gweld pwy oedd yn dyfarnu. Ond, um, ond, uh, ond ie, yeah, um, mae fe'n ma mynd i fod yn, yn her i Scarlets. Mae ma, ma Sharks yn mynd i dod, dod lawr dy llawer o gryfder. Wel, llawer o gryfder, oherwydd mae jyst Eben Etzebeth yn chwarae fi'n meddwl, ond um, ond ie, yeah, be, be, be chi'n meddwl am cyfleon y Scarlets ar nos Wener? Fi'n credu bod e'n... Nes i weud ar y uh, plug arall fan hyn nawr de, ar y Scarlet Fever podcast, bod, e, bod e'n must-win game. Odyn, mae'r ma tîm yn llawn uh, sêr gyda'r Sharks ac ati, ond dyw canlyniadau nhw ddim yn cyfateb i'r tîm sydd ar bapur. Um, dyn nhw'n mynd dda iawn, dyw'r Scarlets ddim yn dda iawn, ond os yw'r Scarlets eisiau rhyw fath o fel end of season flourish, fi'n credu bod buddugoliaeth getre erbyn y Sharks yn ffordd dda o ddechrau hynny. Um, gweld bod Peel di stico yn helaeth iawn gyda'r un tîm a ddechreuodd uh, y golled erbyn Caeredin. So gobeithio allan nhw ddechrau'r un ffordd to nos Wener, ond bod nhw'n cofio dod mas a chwarae yn yr ail hanner hefyd. Um, fi'n dawel, hyderus, ond shooting myself in the foot, fi'n credu. Ond uh, na, fi, fi'n credu bod hwn yn gyfle da iawn i'r Scarlets ddechrau diwedd tymor da. Ie, yeah, fi'n credu... Um, Sa i'n cweit yn deall pam mae, mae Sharks dod o'r tîm mor gryf lawr, i fod yn onest. Um, mae fe ddim yn ei synwyr i fi, ond uh, ei ho. Uh, mae, ma, dyna, dyna sefyllfa, mae Scarlett, ti'n sôn am ddim yn newid y tîm, sa'n credu bod llawer o chwaraewyr allan nhw'n newid, oherwydd anafiadau a phopeth, a pa mor uh, denau mae'r ma garfan nawr. Felly deg yw'r unig safle, mae dyn nhw beth bod 40, fi'n gwybod mae Iwan dal dan na, felly, um, ond heblaw am ni, dim llawer o newid maen nhw'n gallu cael, so um, yeah, fi wedi rhoi ffydd mewn y Scarlets o'r blaen a sa'n mynd i wneud e to. Nes i weud bod nhw'n mynd i curo'r curo Glasgow, so yeah, sa'n mynd i wneud e to na. Fi credu mae'n mynd i fod yn uh, clean sweep the, the Sharks. Fi credu un o'r resymau mae'n wedi dod y tîm o'r grif, herwydd mae'r mae cwpan her wythnos wedyn, a mae'r gêm nhw yn Twickenham Stoop yn Llundain, so falle maen nhw bach o mynd i tour fel, fel rhyw ffordd am cwpl o wythnosau. So ie, yeah, fi credu Sharks mynd i ennill y gêm na. A wedyn o Llanelli, lawr i Pretoria, ble bydd y Gweilch yn ceisio adeiladu ar fuddugoliaeth a, yn, yn De Affrica am, a, a ennill clean sweep o fuddugoliaethau yn erbyn tîmoedd o De Affrica am y tymor. Fi ddim siŵr fel maen nhw wedi gwneud e, i fod yn onest, ond ie, um, yeah, mae cyfle da dyn nhw. Ie, yeah, mae gorffwys 3 ar 10 o chwaraewyr y Bulls ddim wedi gweithio efe. Um, a ie, yeah, collon nhw yn erbyn Munster gytre yn funud olaf. Fi'n disgwyl ymateb o'r Bulls, ddo. Um, fi, fi yn gweld y Bulls yn ennill, oherwydd fi'n... Mae teimlad y fi byd nhw'n ymateb ar ôl y, y golled na wythnos diwetha. Um, y prif beth fi'n credu i'r Gweilch, os maen nhw'n cael unrhyw bwynt, mae fe'n bonus. Yeah, pardon the pun. Ond um, bydd e'n bydd e'n cyfle, cyfle hirau iddyn nhw i wario heb, heb bwysau. Os maen nhw'n cael pwynt, wych. Os maen nhw'n cael dwy bwynt, wych. Os maen nhw'n cael peder, blinking ffantastig, ti'n gwybod? A to, um, pob lwc yn nhw ar y penwythnos, ond ie, yeah, fi'n credu, fi'n credu Bulls bydd yn ennill hwnna. Rhyw bach o free hit yn nhw, e? Maen nhw wedi gwneud y gwaith caled yn cael y five points na erbyn y, erbyn y Stormers. Mae hwn nawr, just fel ti'n gweud, lle mae mas expreso hunain a, a enjoyo gêm yn, y, yn yr haul gobeithio yn Africa, ynddo? Fel, mae unrhyw beth maen nhw'n pigo lan fan hyn yn bonus, ond nhw'n siŵr o ddim yn disgwyl cael. Um, fi yn, ie, yeah, fi'n tueddol o gytuno, fi'n credu bod y Bulls yn mynd i fod eitha crac a beth ddigwyddodd penwythnos diwetha iddyn nhw. Um, ond wedyn, o'n i'm yn gweld y Gweilch yn maeddu'r Stormers. Wedyn, fi'm yn mynd i weud bod nhw'n sicr yn mynd i golli, ond, wel, os enillon nhw, os enillon nhw penwythnos hyn 'to, mae jyst Toby Booth i fod yn brif weinidog ar y wlad 'ma, achos mae jyst, mae fe'n gallu sorto popeth mas. Ie, yeah, fi, fi credu ni gyd mewn cytundeb ar y foment. Ie, yeah, fi credu mae Bulls mynd i fod yn eitha grac ar ôl y penwythnos diwetha. A ie, yeah, fi credu, os mae Griff gallu dwyn pwynt neu ddwy, mae, mae hwnna'n positif. Credu'r un, yr un beth ni wedi dweud wythnos diwetha dy'r Game Stormers, ond nawr maen nhw wedi cael 5 pwynt. Mae, os maen nhw'n gallu dwyn neu ddau, falle bydd, bydd cyfle iddyn nhw. A Wedyn y gêm nesaf bydd Caerdydd yn chwarae Caeredin yn Parc yr Arfau. Um, gêm prynawn dy Sadwrn ble bydda i yn drws nesaf, fi'n meddwl. So bydd hwnna'n un diddorol. Um, ond, uh, ond ie, yeah, so, so fi ddim credu fi gallu gweld y gêm yma. Ond uh, sut, sut chi'n meddwl bydd, uh, bydd y gêm yma'n mynd? Caerdydd yn ennill. Ie. Yeah. Cytuno. Yn syml gan bod uh, Caeredin wedi meiddi'r Scarlets, fi'n gweld Gaerdydd yn meiddi nhw jyst i gadw'r traddodiad o Scarlets yn shambles, Gaerdydd yn ddim. E, Wel, bach, ond dim gymaint. Ie, yeah, heb, heb law am y gêm Scarlets, mae, mae Caeredin heb fod yn dda trwy'r tymor. Maen nhw ddim yn tîm dda. Maen nhw, maen nhw wedi ennill gemau yn agos, ond maen nhw ddim yn tîm dda. Dyle, dyle Caerdydd ennill gyda. Um, yeah, so, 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 dim lot fwy 'da fi i ddweud. Bydd e'n teyrnged i, i bois fel Ellis Jenkins os maen nhw'n ware, falle bois eraill sy'n mynd i adael. A bydd nhw'n talu teyrnged i nhw, a fi'n credu geiff nhw'r fuddugoliaeth. No, fi, mo, fi moyn um, well, stick my neck on the line here, a dweud uh, Caeredin 102, just i, i, i cadw lan y momentum na dy Caerdydd. Ond on fi, on fi credu mae, mae cyfle da dyn nhw. So, mae Caeredin yn tîm diddorol dros ben. Oedd Sean Everett cwpl o misoedd yn oedd yn dweud, o, oh, reit, ni'n mynd i ffocysu ar pwyntiau bonus dros y gemau nesaf. A wedyn nhw wedi chwarae gwych, a Ben Healy jyst i cico popeth uh, am, am y nos. A so, fi'n credu falle bydd yna'n y, y plan hefyd y penwythnos yma. Oherwydd mae, wel, mae Ben Healy yn cico'r eitha dda. Ond um, Ond fi'n credu mae, mae, mae dy, sma, mae, mae emosiwn mynd i fod yn eitha uchel oherwydd Ellis Jenkins. A, a, a ie, yeah, mae, mae mynd i fod yn, um, fi'n credu mynd i fod yn uh, un, un diddorol i gweld, i gweld uh, well, y llysur eitha dda um, am, y, am yr wythnos, uh, ar, ar y penwythnos. A wedyn y gêm ola yn gloi, herwydd mae negeseuon fi ar WhatsApp jyst i tanio'n eitha gyflym. Um, Wel, rather apt. Y Dreigiau yn erbyn Connacht. Um, so, ni wedi sôn just nawr, mae'n mynd i fod yn gêm anodd i'r Dreigiau. Fi ddim yn siŵr os mae, os mae'n mynd i cael fuddugoliaeth, herwydd mae Connacht, maen nhw wedi, wel, nhw wedi sgori llawer o geisiau penwythnos cyn yn erbyn Zebra, ond nhw wedi colli'n drwm uh, yn erbyn y Lions cyn i'r gêm y Ewrop. Um, so, ie, yeah, fi credu mae, mae Connacht mynd i, mynd i ennill yn uh, faes Rodney Parade. Ie, yeah, os ti moyn glywed gan faint o bwyntiau mae Dreigiau mynd i golli um, yn erbyn Connacht, gwrando i Dragons Lair podcast wrth yma. Um, ond ie, yeah, byd nhw'n colli. A fi'n credu. Er, mae Connacht yn dîm gwbl wahanol bant y gatre na maen nhw gytre. A mae fe'n cyfle i'r Dreigiau, os ni'n bod yn onest. A mae'n gêm dylen nhw bod yn ceisio ennill a meddwl bod nhw'n gallu ennill, ond y ffordd maen nhw'n ware'r foment sy'n sy gweld nhw'n fuddugol yn y fforus. Fi'n mynd i weud bod nhw'n mynd i ennill. A fi'n mynd i weud gyda uh, Dreigiau a Caerdydd yn ennill, maen nhw'n mynd i helpu um, pwsh y gweilch am y gêm ail gyfle. Wedyn fi'n credu bod gêm uffernol o ran safon, um, heulog yng Nghymru, Eiran, Casnewydd, efo real uh, Rodney Parade classic. Um, ond nadw, fi, yeah, fi'n fi, fi mynd i weud bod, bod Dreigiau mynd i dwy'n buddugoliaeth bach yn, yn erbyn Connacht. O, di bedwar pwynt fel a fydd yn ddi, ond ie, yeah, fydd e, um, fydd yna ddathlu mawr ar Rodney Parade o Sadwrn. Ond fi credu ni'n mynd i gorffen ar nodyn bositif fyna gan, gan Carwyn. So os mae Dreigiau yn bydd i Conrad ar y penwythnos, ni'n gwybod pwy i ddweud diolch i. A wrth gwrs, diolch i ddwy ohonych chi i ymuno ar y, ar y pod wythnos yma. Gobeithio mae hangover Carwyn Harris yn gwella am yr wythnos nesaf. Ond fi ddim yn siŵr, fi credu bydd rhaid i chi trafod y fe am uh, beth sy'n be sy mynd i digwydd am yr wythnos nesaf. Wrth gwrs, uh, pob lwc i'r tîm menywod Cymru. Ni ddim wedi cael amser i sôn amdano hyn. Gêm fawr yn erbyn yr Eidal yn Stadiwm Principality ar y dydd Sadwrn. A pob lwc iddyn nhw, herwydd mae fe ddim wedi fod y tournament gorau i tîm Ioan Cunningham, ond falle bydd cyfle i nhw i orffen y tournament ar bositif. So, dilynwch ar y cyfryngau cymdeithasol, mae'r tri o ni i gyd ar Trydan neu X, os chi'n posh a galw fe ar, ar hwnna, neu chi'n gallu dilyn y pod ar pod Rygbi Cymru. A gobeithio chi'n gallu ymuno ni wythnos nesaf am mwy o trafod amdano Rygbi Cymru. Hwyl fawr am y tro. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. Sports Social Podcast Network.